Güelito, cúntame un cuentu. Val, voi pol llibru cuentos. Nun, cúntame una hestoria de verdá. ¿Quies una hestoria de verdá? Sí. Val, voi cuntate una de cuando los homes nun vivíen nes ciudaes y la tierra yera más mozo. Cunta la lleenda que n'Asturies, en tiempu alloñáu, asina foi qu'esta hestoria acaeció. Yera la hestoria d'un home, un guerreru nomáu Taranos, que morrió pa ser un gran dios. La diosa Deva acoyólu nel so llar. Un guerreru valiente, d'alma clara y escura profesión. Una estraña forma de la cobardía. Munchos sieglos de sangre, milenta batalles perdíes, munches vides sacrificaes que traíen la llaceria. Taranus atalantó lo que yera algamar ser un dios. Abrió los güeyos al mundiu mortal y naide supuso que él lloraría. Llárimes de rabia, un escuru pesar. Taranus tenía un tormentu nel corazón, un pasáu del que renegaba. Yá nun sedría más el dios de la guerra, agora diba ser el de la llucha. La llucha de los homes que siguen naguando por una xusticia y una paz nunca algamaes.